Jengkha Town Committee along Congress I asong ahin pen long cap award along ta kacepati dun jiapan committee kesengpon. Manja kettle demonstrations from IB along KSA arua may pen arpu kacelara may kapaman pon. Di sama kasajong patu aklam along Fasiwar T10 Summer Cricket Tournament kapang cingpon. Jengkha Town Committee along Congress I asong ahin pen long cap award along ta kacepati dun jiapan committee kesengpon. Non kewangji Town Committee kilik along Jengkha Town Committee angkang along long cap award do. Lapen bangsu award along ta Congress I asong ahin pen long cap award along ta kacepati dun peji apan pusitame kacisik kacedang pon. Lapen kacisi kacedang apan pini isi akomiti sengpon lo. Lapen labangsu kacepate along akaprek asong atum jong si kacerap cetu dunji atum jong si 20 tangte labangsu apan ta toward ketho ta 20 West Karbi Anglong District Congress Committee WKADCC Secretary IC Organizers and Media IC Chotro Singh Teron ahin pen ning Jepon. Ini nilitum jakhong tarik cap arni nilitum dak jengkha rong pierong jengkha town aputha election aputha sinitum meeting padulo asi ladak bang nilitum chingwai chingsai pamu nilitum doelo kosong sila ward cap dak jengkha town long ward cap do laso ward cap long che pahai et unjima laso bidi itum abang putin ben samen itum BD and lo la pena BD same chipi jero BD chipa choice roi lo lasi laso te include niltum non an bangke long kebalong kusame niltum Congress party hin pen INC party hin pen niltum candidate bangke chipi pon RG phan niltum tisik pon cedang pon lo lasi ke chengsi around niltum pinidak jengkharong piarong ben niltum pangcheng pon lo meeting same ame samela pen gradually nilitum long tin ward long same nitum dam RG ward cap long pusame lasi laso pensi laso spirit pensi nitum chepe hai pon po lalo tapen kaprega bangela helo kaprega angdenga bangke la ward cap long nitum kosong si chepe hai ponjima abidi kiri thu bangla helo isi bangke de like minded a party pen pusame itum alliance la town committee alliance election hota putha alliance ki duji phang same itum Congress party along inhap kho bangke thopon lo do nahoga towar pen same itum inkirip ke tasi alliance do pen itum so BJP aphan koson si ka pekrep unjima la so bidi bang itum ripon po la pen like minded party pen itum alliance to ponji pu phang same itum Congress ahin pen tisik pon tanglo pinian same. Manja kettle demonstrations from IB along KSA arua may pen arpu kacelara may kapaman pon. Kaya moy arbungpu kihok pen non puta KSA asong Karbi Anglong adang pi along ingtangkring sidu. Lason si manja hawar apan kelang cherry ponji apan manja kes ea song arua may pen arpu kacilara sai kedeng pon. Lason si presiden arpu along sarche phong terang lapen secretary along kong kateron atum apan si akimi arpu pekpon lo. Manja penangkelo berta kiron hamse report Northeast Pay News. Mon ki bang ji nilitum dagman jaha waralong diklaim ponceng di labang ke first priority labang ke education hin asi education mate lapendet puthot aku dagman jalong di Karbi khai sun ke boyalong magni litum ani karja pun thibje pansi nilitum manja branch committee apen bang ge lamchak chipi ponna oh tane pini nalitum labang so budir sa full maya long bang kan chitong pon nilitum pini labang so maya long bang like bag doji nilitum kaduk kawe dak di food district ni bang na
ba lu hi bang central committee ma bang lo la pen dang ni tu manja branch de bang thong ke bak do ji ada nali tu pono manjalong education ahin nali tum ke chengsi step deng bon popular tang non langda prote manjalong ke college bang ke sivela tata private golf bang abelang tan la sok thana ni tum pipuye la bang so pot la bang tan ni tum claim pon po ni tum an bang ke thegan an ki claim pon po bas ni tum la bang ke lam cha ti pon lo la pen ni tum cheparai pon la bang so lam ke aben thegam noi manjalong karbi atum in an keng sang so phan longli list pen gi pido ta sok thana ni tum kopine step deng pon dia son do manali tum non new budi tum ta la bang ni tum karjab di ready la athe ilitum kar bia khai along bang long le jorong le podim tame jordet la bakko bang khai to man chirai bom amuluk na long bom no la si non kar bia khai ge la khai mo bung tang lo pot long le philang chirai dum kom ji bang ke dai tu lo ke kante non pinab lo pilha karbia mai pudo isi ka chesong pon ji phan pizar bizar putha asolong nali tum hin beta ke chapate do indo ma ka cherap chito diya pha la bang ke asong pe pot kar bi tang te kar bi pa alam thi akhim chen pon la pon la bang ke nilitum dak man ja pen sta me ke tong ni phan bang bor ipon po mane bor ivek po nali men ma chithani nili men search phong terang non nili ar pu kimi lo mai pu dak man ja branch committee along si non ar pu kimi pini pen pe pon la ane nali lo nang cherap dem phak secretary bang komar langli kongkat teron la bang langli ex opposition hai college long talang li election tu thon tang la pen non bang lang li dak secretary si claim pon di sama kasajong patu aklam along fasiwar T10 summer cricket tournament kapang chengpon jakongpo ni phaikep arni di sama sarmen hanse arong kasajong patu aklam along winner cricket club atum chepatir piponsi kapathu penta okpran me pu mathasi fasiwar T10 summer cricket tournament kapang chengpon bangso cricket tournament kicheng si arni karbeng long youtuber lapen committee ang bongsi chepate pon lapen lapu youtuber atum kapathu kemesen ajok 64 run pen chepahai pon lapen komane abang hu atum kapathu aninghang abang do pulote kachepate dunji afan apor dolang kusi committee atum pen than pachini pon bangso kacepate along sarmen hanse SGB lapen KSA Difu district committee pen sonasing rongpi chetong dunsi kecheng si arni ingsamjin pen pachun pon prangsi chorpar piglo nalang litum porting pen nang ko humri pen pini labang so sai along alang litum kicheng pen kijut nang cherap chito don pot prangsi herangke klembang fu tuma phan dili tuma hin pen ninga klong pen lang li tuma phan kardom den polo kardom jasmet pet pini asai mate pini labang so herangke alam ke paklang ponang ko bangke lalo jasmet pet di sama number 2 labang ke constituency jong silangdam pote lomba jong si puri po lapen ke lapu taralang so pen jong si bang pet lo polo tangte hello elo ladak pen jong si gari pen jong si bang polo tangte 33 minutes jo la son something la son si do pola si pini lalo jasme pet bang ke nilitum kasi jong nok be klam labang so summer mate la summer cricket kibipon labang so kibipon along bang ke pini ladak committee lapen ke committee pen chenglok karbiang long youtuber la tuma hin pen si chipopon lo lapen karbiang long youtuber lapen ladak committee tum chipopen mesen pen alang litum karbiang long youtuber tum si alang litum mahin pen si chipahai pon lo jasmet pen ingsamjin pen labang so mai chun pon lo lasi ladak isi a message ki pigang tung abang gelalo non social media hoi pen ki isi a message ki pigang tung mangelalo jasmet pet apor dola nangli tum sta break jam ha war pen break jam na dim pen jong si labang so adim along la di sama number 2 kase jong nok be klam along cricket nangli tum sitame ki jon ji phanning ke hang jong si do pulo tangte ladak la benar long sitame dolo ladak la pen bangke la so media hoi pen sitame nangli tum jong si theklong pulo tangte nang humri me ladak secretary president dolo alang litum hanang humri pen pulo tangte nangli tum ladak khela pini pen si cheng pon lo nangli tum mesen a player dak thek pon loi lalo